Igongona rĩa kũhũra atumia na mbeũ njĩthĩ njeki thukuru-inĩ wa secondary wa Umoja Kuresoi North kaunti-inĩ ya Nakuru na rĩrĩa rĩkũharĩrĩirio nĩ gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika nĩ rĩthararire na gũtiga andũ atatũ makĩhonia nguraro cia rithathi. Kũrerĩkana ngahĩha ici ituthũkire thutha wa mũmbunge wa Kuresoi North Alfred Mutai wĩkinye igongona-inĩ rĩrĩ, na haha niho arũmĩrĩri ake na agavana Kihika mang'ethanĩire. Kukakaa kidogo tukasikia vurugu zikitoka pale barabara, kwa sababu mimi ni kiongozi wa vijana hapa Kuresoi North, mimi ni opinion leader. Mimi nikasema wacha niende niangalia ni nini inaendelea. Kufika pale ni Mutai na kunsi wake ambao wamekuja barabara, walikuwa na panga, walikuwa na wale wenye walikuwa na bunduki, walikuwa karibu watu 10. Nimepigwa risasi mkono wa kulia. Nimepigwa risasi na mjumbe wa Kuresoi North Alfred Mutai. Siwezi nikaelezea sana juu hakuna makosa tumefanya huko. Hiyo jamaa alikuwa anakuja tu furuga. Fujo. Alikuwa anakuja fujo. Na ile fujo alikuwa naye ili ya kumaliza watu. Makeria marĩ thibitarĩ-inĩ wa Molo level 4 thutha wa kũrigitwo. Atatũ aya nĩ matarĩirie ũrĩa mũmbunge ũyũ aingĩrire mũcemanio-inĩ na arangĩri ake hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiaga na mbere gũtarĩ na wagagu o wothe, na haha niho arũmĩrĩri a gavana mareganire na igeria rĩa mũmbunge ũyũ rĩa gũthararia mũcemanio ũyũ. Leo asubuhi nilikuwa mkutano ya gavana, nikiwa one of the protocols wenye alikuwa anapanga watu kwa mkutano. Ikafika mwendo wa saa 3 hivi area MP Mutai akakuja huko akiwa wameandamana na vijana. Hawakutaka kufuata ratiba ambazo zilikuwa zinafuatwa huko. Wakaingia na fujo, wengine walikuwa na mawe. Mheshimiwa mwenyewe alikuwa amebeba bastola kwa mkono. So tulipoongea nao hasa wakakaidi zile maneno tulikuwa tunasema na wakaanza fujo hivyo. Wakataka kuingia mkutano ya gavana. Ndio sisi tukajaribu kuwasuia, risasi ndio nikapigwa kwa mguu. Na wengine wote tumepigwa risasi watu 5. Na wengine karibu 7 ndio walikuwa wamepigwa mawe ya kichwa. Juu watu wenye walikuwa wanatembea na area MP walikuwa na kila aina ya silaha. So vile sisi tulikuwa tunakuja kuleta hospitali, tuliwaacha wakienda raundi 2. Mimi nilikuwa nipigwe risasi ya pili, nikapata bahati ilikuwa imeisha. Ndio wakanipiga mateke hivyo na wakanyang'anya simu na wakaenda. Mwena-inĩ wake gavana Kihika nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ, akiuga matigwĩtĩkĩra atongoria gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ, gũkũ ningĩ akĩũria aikari a Kuresoi gũthingata thayũ. Igũrũ rĩa ũguo atongoria kuma mwena ũyũ nĩ makũmithĩtio gĩko gĩkĩ, makĩenda ũthuthuria wa naihenya ũtabanio na arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Hamwe na ũguo atongoria aya nĩ morĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja atigĩrĩre arangĩri a mũmbunge ũyũ nĩ matunywo mĩcinga, kuona kũrerĩkana nĩo marathire anake aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyagũthiĩ wa Wambũgũ.